Hello, Miss Gwen. Remember, I'm not a thief. All you need to do is send the money in order to get your prize. Yes, Miss Gwen, remember seh yuh did buy the lotto ticket, and I'm here to let you know that you are the winner. Come on nuh, Miss Gwen, man, have little faith in mi. Yo, Romy. Miss Gwen, just go to the Western Union and send the money. Miss Gwen, you need to, Miss Gwen, don't hang, Miss Gwen, Miss Gwen, Miss. Miss Gwen think seh a rob mi a try rob her, yuh know. Eh. Yuh know seh up a mi yard mi deh, and mi seh mi a come, mi a go out di road yah and come back when mi see yuh. So mi deh a shout yuh. Yuh deh pon yuh good? Yeah, nothing nah gwaan, yuh know. It's like a gi mi out fi gi up dis thing yah, yuh know, man. A go look real work, yuh know, man. No, no, man, how yuh sound so?